Les regrets de la jeune femme. Les poètes ont vu dans le monde infernal des âmes qui des dieux attendaient le signal pour vivre de la vie humaine. Acteurs muets encore, mais qui devaient un jour, en ces drames nouveaux, apparaître à leur tour, héros au peuple, sur la scène. Vierge, c'est votre image, alors que vos désirs n'ont pour tout horizon, dans leur chaste soupir, que l'enceinte du gynécée. Temple qui n'est ouvert que du côté du ciel, sanctuaire où toujours, sur vos lèvres de miel, repose une sainte pensée. Mais si l'une de vous, conquise par l'hymen, se détache des cœurs de ce nouvel Éden, et, parée, entre dans la vie, elle sent tout à coup ses rêves qui s'en vont, plus vite que les fleurs que n'y pousse sur son front, et feuilla d'une main ravie. Ah, quelle jeune épouse, en sa vague douleur, ne s'écria jamais « Qu'avez-vous fait, Seigneur, de ma rêveuse adolescence ?» Depuis que j'ai sondé les sentiers d'ici-bas, qu'ai-je vu dans ce monde ouvert devant mes pas, qui valut ma douce ignorance ? Seigneur, me rendrez-vous cet âge où, pour mes yeux, la terre, île inconnue au port mystérieux, n'avait que de lointaines rives, où pour moi cette vie était un songe pur, par un souffle divin balancé dans l'azur, sous mille formes fugitives, où l'homme était un ange, indolent pèlerin, pour les fruits de la terre oubliant le chemin de sa planète solitaire, où l'air était si doux quand il venait le soir, avec le son lointain des cloches du manoir, nous apporter une prière. Ouais, pour un de ces jours, je donnerai ses nœuds. Tous ces nœuds embaumés qu'envient à mes cheveux le front de mes jeunes compagnes, et mes robes de soie et mon voile étranger, tout pour ma blanche robe et mon réseau léger, quand je courais par les montagnes. On m'envie un regard, et l'on trouve bien doux ces aveux qu'en passe en murmure auprès de nous, quelqu'un qui s'en rit dans l'ombre. Oh, prenez-le encore et me rendez les voix. Des pattes égarées le soir au fond des bois, et s'appelant dans la nuit sombre. Mais ici, dans son berceau doucement endormi, son fils, à ses côtés, laisse entendre à demi l'accent d'une douleur légère, son cœur avec la vie réconcilié, et sur l'enfant penché, elle a tout oublié, pour se souvenir qu'elle est mère.